Weh di dirty bwoy a come from, man? Hey, weh yuh gwaan, yuh blood? Yuh nuh live nowhere. Bram, bram, bram. Tell her. Hey, nobody make. Mi upset, yuh know. Mi nuh know weh. Rasta Narcis a inna bloodclaat. No, no, true, true, mi younger, mi piece a mi that. But ask him why him seh, sure, no? Ask him why him seh. Rasta, Rasta, yuh eat front. See mi friend ya. Him ask if yuh eat front. How yuh call front? Pussy. Yuh skin yuh teeth. Pussy, yuh nyam pussy? Not yet. Oh. Yuh nyam pussy? Mi nuh like pum pum. Come here, come here now. One time mi taste it and it salt. Eh, murder, mi can't. Mi nuh bother wid yuh, bloodclaat. Yo, come here now. Come skin yuh teeth, people dem see. Come skin yuh teeth. Call him. Pussy Ras, and yuh sexy body. Yo, mi a go no joke and unu nah send mi no gift. How dat go? A nuh yuh a gi no joke. Weh seh pussy? Nuh yuh a gi no joke, dirty gyal. Weh yuh seh, Jaden? Sure, nuh mek mi hear weh bwoy seh mi diss him. A nuh yuh a gi no joke, a Rasta a gi joke. Alright, tell him seh yuh want gift. Yuh want money gun. Yeah. Yuh want, yeah, wah gwaan now? Tell him seh yuh want King Lion. Yuh nuh have no king girl up deh weh can send one fi mi? Mi never, man, nah talk bout no girl. Lion! Tell him seh yuh want one lion. Yuh want king girl, eh? Yo. Yo. General. Yo. I know seh mi is a lion, yuh can't send mi a lion. One king whale and one king lion. A July mi born, yuh know. Yeah, yeah. So yuh eat front fi true? Yuh just seh mi and di salt pussy. Mi taste it, but it salt. Yo, yuh need fi go, bram, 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 bram. Yuh need fi go. Yuh mek mi laugh. Denny, what taste? Yes, a gyal piss inna yuh face. Come on, man. Yeah. Come here, man, Denny, man. Yuh a tell lie fi yuhself. And him seh a true. Seh girl sexy. Go entertain her, so mi nuh know. Come tell people dem yuh cousin piss inna yuh face. Him cousin fi true. Him cousin. And him go buy pum pum. And before him go chook di pum pum, him go suck di pum pum. Mek woman piss inna him face. Wet up di whole a him shirt. Come on, Denny. And yuh deh, how we woulda know? How we coulda know? How could we know if he didn't tell us? Come here, man. Come here. Come here, bro. Idiot, how yuh a go? So how yuh tell di woman something now and di woman ready fi yuh now? No, but mi nuh inna interview, yuh know what I'm saying? I don't interview yuh, idiot. Bumboclaat. I get a chance. Bad man, I did already. Yuh get a chance, come in. No, but yuh face. Dat one yah nah go piss pon yuh, man. Dat one yah, weh next one weh seh it? Him seh him think a did, weh first one name? A nuh piss, weh next one name? Skirt. Skirt. Him seh him think a skirt, di woman deh a skirt pon him. But di long nose. So, we run. Yeah, yeah, I run. Come here, come tell di man wah a gwaan, man. Come here, come tell di man. Ask Jaden if him eat front. Ask him. So, General. Yeah. Bram Bram. Yeah. So yuh never taste it yet? Yeah, man, mi nyam it, man. Oh, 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 how it taste? Yeah, it kinda taste salty more while. Di last policeman seh it taste like ice. Well, Denny seh name. Denny seh he didn't get di taste because di woman piss pon him. Seh rank. And rank up di whole a him shirt and him face and everything. Denny, weh yuh deh? Him gone. Denny gone. Hide with you, bro. Hey, Rum, weh mi gi yuh mek yuh a gwaan so? Hmm? Hey, Rum, weh mi gi yuh mek yuh a gwaan so? Eh. Rum kill we papa. Rum kill mi uncle. Rum kill mi grandfather. We drinking rum and boom. Mek we feel nice. Chat fuckery all night. Big up. Hey, yo. A pum pum mek life, yuh know. Yeah. And mi bun fire pon batty boy. Cho, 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 cho. If a boy waan eat likkle pum pum and a nothing. Oh, no. Seh, why dem push brush inna him bottom? Boy, gyal, gyal, go suck yuh mama, gyal. Come, gyal. Come, gyal, spoil up it, spoil up a good vibes. Hey, Jayden. Wagwan. Weh yuh tek mi down fah? Why fuck yuh a spray a Levi fah? Alright, we start wid fuckery dem. Don't chat to mi so, yuh know, 'cause di people dem this yuh a chat to so. Oh, so don't fuck up. Come see di man come back yah. Chat wid him. Di man seh yuh piss him off, man. Talk to di man now. Yo. Joke mek him laugh. Weh she do yah a while ago? She a chat some batty argument weh mi nuh like. Woi, come like seh a hotel mi a go sleep tonight. Time mi haffi go open back di bar. Bun fire pon di batty people dem. Yeah, bun fire pon her. So out a di man to man and di woman to woman, a which one yuh like? Woman to woman. Ah. Yuh ever get two a dem and yuh one mek three? Den a must. Ah. Bar fly yuh pussy hole, mi waan a bar batty boy. Unu a smaddy man. Hey, man. Yuh can't wait, Wingan. Yuh nuh gone in deh. When yuh waste it, yuh face it. Yeah, yeah, yeah. A whole heap a time mi face it, bro. When we can't waste it, we face it. Hey, yuh know seh one likkle soft something inna yuh pum pum, though, yuh never find it. Yeah, man, weh yuh use and find it? Whether yuh finger or yuh tongue. But yuh ever hear dem boy seh pussy tongue? Sing come back deh. Yuh ever hear dem talk bout pussy tongue? Yeah. Yuh never see pussy tongue yet? Yeah. Oh. Weh yuh mean, oh? Because one something weh hard, yuh ever hear bout di man in di boat? Not really. Never hear that. Yuh ever hear bout di man in di boat? Bram, Bram, Bram. See man a regular piss pot. Look, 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 look. Mi a talk something. Just listen. Just listen. Come here, come here, come here. Come talk to mi, come talk to mi. No, mi no man. Mi waan talk something. So talk now. But it haffi deh pon yuh. Yeah, batty gyal. Who a batty man? She. Hey, boy. Get out of here. Alright. Every girl seh dem have three hole. Di urinary hole and di cervical hole and anal, how much hole, anus hole, right? How much hole, yeah? Go straight. Come up here so dem nah hear yuh good. Business. But a four hole. Dem have one squirt hole too, yuh hear? Dem pon top a dem clit. Hey, nobody nah deh wid bossy dem, man. Come in, man. A just behind yuh deh so, man. A private. Come in, come give it a. No. Man woulda like fi learn a lesson. Come teach yuh that, man. Different from di piss hole. Come in, a fool, fool boy. And di dagga dagga hole. A show yuh go up, yuh get like, pose like yuh want dagga dagga him too. Dem have a, a concrete that. Yo, mi have nuff people foreign and I fuck. Yuh think mi waan see mi? Walk over with the phone, man. All a brother and sister dem foreign and mi nuh waan see mi pon TikTok. Nobody nah see yuh pussy hole, yeah, run. Yo, yo, mi ask Rasta something. Mi ask Rasta something. Rasta, dem a ask yuh something. Rasta. Rasta. Yeah? Rasta. General. Yuh hear mi? Bram, Bram. Yuh hear mi? Yeah. When a girl turn pon backers, which hole yuh put it inna? Di front one. Di one. Send mi money mek mi buy dem a drink. Send some gift. Yes, sir. Dem seh dem waan buy a. All yuh haffi Pussy, move from back a yuhself. Feel a likkle pretty smooth part round deh, sir. Clean yuh teeth, mek dem see yuh teeth. Dem waan see yuh teeth. Don't go di round one, yuh know, 'cause remember I wanna be split. Yuh body a split. A him, a him. Jaden, Jaden. Trina, Jaden. Yo. Yo. Yuh nuh hear wah di next man seh wid di rotten teeth? Wah him seh? No, no, lef it alone, 'cause yuh need a listen. Mek him come talk now. Come talk now. Him wild. Wild like a super, super kid. But I see yuh, di bloodclaat, when yuh catch him, yuh can't hold him until yuh catch him same way. And when yuh catch him, yuh can't hold him. Kenny, Kimmy a sell mi one razor. One a di likkle razor dem so. $70. So, and mi nuh buy it. And yuh know seh mi go downtown. No, mi, when mi a run go di road, mi hear seh something. Mi hear seh something. Don't put di smoke inna yuh camera. When mi a run a go down di road, I offer one a di taste. Bumboclaat, see man come yah. Mi a go a mi yard now. Unu nuh live right down yah so, yuh know. Yo, yuh ready? Alright. Unu tek mi off a di bloodclaat live. Text, thanks for everything.